Mo, biaba jagang ene ha konde daka. Jarirang sala, agrisako jat. Daina dubin angan penchigan ja. Lemna. Ripengrang changsa dai rimchaksoa ripengrang dakemna Daina Dubi jolode pintiba ganjana dakemna saksa gibra ganjokeng pange on·na dakemna video-ko chukumang nibo unode na·simang ma·sirangna gita man·gen. Unosa na·simang bebe ra·gen ripengrang dakemna chakchike nibo, chakchike nibo anga na·simango baritana aganenga. Nigija comment ka·nabe skan, maiba, video-ko bon·e nichengsa na·simang comment ka·bo niming anga na·simangko aganenga bamo. Video-ko bon·e nibo ripengrang dakesa comment ka·bora. Aiao na·simangara ma·sichakjama mo. Video-ko niangchengbo. Hai, joljol nina betbet gija. Rang, uichakgiparang, na·songde maming dakeba nangchakena bene, ia video, na·songkon napchenga, indiba, ua funny-koba uija, emotional video-koba uija, dakgipa manderangkosa aganatenga. Ua angni single mother-rangko video tariatgipao, dakeming angni ua da·on angni segipa dongja, ibaba, angming tusigani nakgipa, ua video-ko share ka·emang caption donakengaro mo. Biaba jagang ene ha konde daka. Jarirang sala, agrisako jada ong·batgipa me·chik ua. Anga segipaming, segipani ning·o dinggu dakbe bigenchim ong·ode anga segipa dongjamitingo phone ka·esa sruk sruk sa rimesa dinggu dakgen. Manderangna video tariatpile anga jagange on·a an·tangko okamgen. Bode funny nasa tariatenga, angade like na views nasa angade dakatenga. Ma·nong majong manderangde, saobarangde share ka·genba, unasa dakatenga. Na funny-koba uija, emotional video-koba uija. Mai dakgipa buchuma gijare na. Jada batsranggipa. Single mother-rangkode indaigen. An·tangan mikron tangchi nikenga. Angni ripengrangan baita. Bia ka·e donggiminkon sekdrana man·giparang single mother. Namgijakba patlanggi dakgiparangkosa nienga. Single mother-rangba mitamde segipa sie, segipa gale kate dakgiparang donga. Uarangkode natjaenga. Mitamde seni kosakon se, seni kosakon se, indakgiparangkosa angaba natenga. Uijak me·chikma selbrak gijakba. Oe, ma·sichaka, ma·sichakade. Indiba, atcha na·aba, on·tisa ja·gange gengpake on·a maiba dakanggipako on·tisa dongru dape aganode nambatgenchim, angni chanchiani gitade. Indiba uara ja·gange on·a, gengpange on·a, on·tisa nama cholon bewarba ong·jaromo. Degimina on·tisa ian dakarangko dongru dape agangenchim ong·ode namgenchim. Iakosa angade aganatenga nang·ne. Ia na·a ia video-ko niode daka aganpajachina nang·ko mol·molatengamo. Degima hai, ge·sagipa video-ko niangskana. Normal panty gangijako man·ja, Re·angoba Williamna ganikja, Williamna Re·angna nangja, Daina Dubin angan panty ganja. Williamna gimik sandina nanganakon. Ang panty ganjaba. Ripengrang, degimina na·song video-ni Kristo nikmeng mo, so so panty gangijakon namnika, namjok da·wan Daina Dubi jolode pantykon ganjana. Ayao, agrijokde. Ayao, bachakjawa. Tachala jema na·simang normal angni panty gangijako sandi ganchim na·simang Daina Dubi re·angpabo, unode na·simang man·aigen panty gangijabade. Da·oan na·simang nikbai nokbamo bian adatenga. Panty gangijako maina chel·achiko William Nagarangchiko sandina nanga, anga Daina Dubian panty ganjaba, angan ganja ine aganatengabamo bia. Indegimina Daina Dubide panties ganjako normal-ang dake mangna. Na·simang re·angbo ripengrang. Indegimina da·alni video-de ia sa·an ripengrang degima maiba gualani ong·genchim ong·ode. Angko kemako ka·pachina na·simangko mol·molatengamo kema ka·pabo. Indegimina angni video ra·baanide ka·dinganisan ong·aia. Indegimina je mandean angna gital re·baachim na·simang channel-ko subscribe ka·na aro like ka·na gualnabe ripengrang. Maina na·simang like-ko mangba ka·ja, tangka paisa nangjaba like ka·nara. Indegimina na·song like ka·e, subscribe ka·e donangpabo. Nisengba sakantikon mitela. Da·alni video iasan. Bye bye.